Than tlang la si le pasal tha ai niara bung som pathum na ziak tu omte a fa nai tlangwal dang zuang chuak te po chu an ron tlan khom vata an khur zoi mai le ngal chal thiang le valupa lian thanga chu in thurual ang hrimin ven buk lam chu muang chang hian an pan cheta ma se eng ma hmu le hriat an nei talova valupa lian thanga chuan tlangwal te chu ko in eng ma om to love local ro u ati hnu chuan tri dui hian tlangwal te chu ven buk a chuan an ron lut ve ta a ti a harta de won yange an thungoi thap maya an hoi tang hra loma nakina chuan ven buk chuat chuna zet hian aron in do pong ta zok mai tlangwal te chu an tre thota ma se are le ngal daya chutiang chuan akha tokin bangarik lo le chung lamari ropui chuat ribok akha tokin tlangwal then khat chu an tre thot tamaya zan layar khuan hun oma chuan thing semual lu dona ruang am ding reng hi an mule ta a chal thianga chuan kan sang bera thla mai chuan mi vati bui rei ta ve khonga hello om te u keima chal thianga hian ka han fia te ang ti in atlan tanul nula valupa lian thanga le tlangwal te chuan an en thapa chal thianga athlen dona chuan ruang am chu thing semuala atlan lut ta dai mai chal thianga po chu atlan lut ve zela valupa lian thanga chuan chutia tlangwal om ve thupa ama chawa thla fal chu ni theya hrelovin chal thianga chu a zui vele ta a valupa lian thangan thing semual alu dona chuan chal thianga ron let le chut nen anin tok lola chuti lai chuan ven bu ka tlangwal pakhat hian khoimo thiana middle tung lote irit e mai ti ina dara chel tu ku chu the thlak sak tumin a han khoya alo vot thura a the thlak rual chuan a hmalama mi te chu mi pasari an ni a hnung berading ani ti ain hra chuak ta thut mai atong ri sia aron le hoi te chu an tre thota ven bu ka tang chuan an zuang chuak ngal supa tlangwal chuan lau chung hian a hnung lam chu a han mel de a sang bera alubung pomalo ding reng hi a muta thut mai a khur zoya a thei to parang hian ven bu ka tanga zuan chua hi a han tuma ma se a puan vena pot tu anom ti riat takhian ven buk chuata chuan a thal hona arak ta teng tung mai valupa lian thanga le chal thianga po an ron tlan let le ta loka ven buk an thlen chuan are le ta thap loisi chal thianga chu a thin rim to kher mai sangber idam laya mi ti buai du tok lovin I raw thla po ila chim om hle mai ani mo imi huat chu heta hi ka ome local la miron ma chon ta che ti in ven buk tuala chuan a vei thawa valupa lian thanga chuan chal thiang khatin thlan so ngai love a thalo wania alo ti vata chal thiang chuan ka hlau hlek love angam ka ngama a chou ka chowe alo ti saka nakina chuan thing semual ton tirami ding hi an mule ta a chal thianga chuan ti hian lo om ta ula tu man min ron zui suang chau ti in thing semual ton tirlam chu panin atlanta puata tlangwal ho chuan an thlir le ta thap mai an thlir lai reng chuan chal thianga chu ading chota che ei lovin ading tareng mai valupa lian thanga chuan a eng ti ta chu ni mo a hlau lo hle khan ka hresia adin khong ta reng mai chu khonge adik don lo tlan mai ti in atlan vele ta nga la tlangwal te po chu tu ma bu ka ngam om to hek lo le thing semual ton tir chal thianga din na lampan chuan an tlan ta huka valupa lian thanga thlen dona chuan chal thianga ma ading chu aral riaya valupa lian thanga chuan chal thiang engi ti nge ni idin ngoi vung mai ni atia chal thianga chuan sang bera thla ni hlek lo pimanji ki zokani ati zoi sapa valupa lian thanga chuan e khai chuti mo ani chuan thil thani hau lo mai man kunginu chu engtin nge omang o ati tavong vonga tlangwal te po an lo thleng thuaya ven buk lama an kir le ta diala
chumi zan zet chu thing semual ton tira man ku nginu thla in lar rengin ven buk lama sang bera thla chuan ati buai zan khua boka sukchen zetani aliam dona chuan phul pui wal rual te pon zo kholung do an thleng ve ta a pasal tha lai buai chuan kan thing lam ho chu zo khua te nen hian in ti tha tak thin kha an ni a ma se tu na ero anin mel mak lai takani a man tangkai kan tum tur aniang ati dap dapa zo khua chuan lutin lal in an panding ngal zar zara pasal tha lai buai rem ruat angin tlangwal som nga zetten zo khomi puite thinglama kaltur vengin tuma khua chuasan an phal lova zo khua lal in chunga chuan pasal tha lai buai le tunga mate an thu khura lal thang manga chuan in hlawom khup khup hle mai engti tura local nge moin ni chi le a hantia lai buai chuan kan thui lo hriat to kan lo ringa thinglam be tura local kan ni e nang le ikhua te hian mi pui do nem alo ti ngal khola lal thang manga chuan kan wal rual te an mang thela an ni thinglam tlu chelai hi ka mu chak ber chu ani e alo ti ve boka lai buai bok chuan a that hlau chu zanina kan beyang kan ma local te kha engtin chiang e thinglam ho hian an lo be ni avatu ek che an tiang deuh kha an ni tlat zel mai hi thilmak takani lalpa ruam manna in e ani chuan mi han thrilla ati zom zata lal thang manga chu phur sur sur kher mai ruam manna chu nei tuke ti in a ruam manna te chu a hril mol mola a har sa deuh dona ma se lo cham ai chuan be tangila thinglam pasal tha te hi ral rat zet mai an ni a kan film khur hle angai don ani thing semuala tanga lut lovin thinglam choi kual tu kham rang hi kan lon chuak don ani atita a pasal tha lai buai po chuan lal thang manga ruam man na chu tha ati kher mai atuk jing war ruala thinglam be tur chuan nia van lai zol ta mo tia zo khua chu chua sanin phul mun wal rual zathum zet te chuan thinglam an panta a thinglam in zani chuang omna khot chung zo na chuan chum cha tak hi ain zar phara ruasur tur ni om tak hian khua anim ruya upalam deuh te chu man ku ngi te ina chuan an in lu chok zuta man ku ngi nu manji ki chu a mani a thing semuala thing phur ron hole chu a khua asik ringot maya nat lok le i om lovin a khosika sang ema atong vai ruwa ya man ku ngi chu abula thu in amit tu yatling piawa manji ki chu bol pu in a khosik sang lu tuk ti re deuh nan tui vo ta puan chia hu in ade sak renga atong vai thu soya chuan thing semual lam ngot hi asoi le ngala mei thai mai mani se lal rang chuan ale upa te po manji ki chin chang ngai venin man ku ngi te na chuan anin lu chok zuta lal le upa te chu lal ina chhoin an ti ti mama upalian shima chuan atui bur muama a mui ti zum putin kan manji ki na dan chuan ka ngai ati thalo hle mai atong vai renga thing semual alam na samai sia nimin lam khan enge motak diklo a omani karing mang take o ati vonga upa tlang ruman lo tui hni ve in aningot mai hetiang rengani chuan zan in chu kan var zo to ngu te mo chu kei ka ngai dan chuan a thla ko sakanga yani alo ti ve chuara lal rang chuan a chu har chuak thut ni om takhian e khai ani take mi te mang ang em anom lain ka ngai tu chu theilo ingai tu chu kani manji ki hi mei thai mai ani a chung khat laina bel tur nei lo alo ni bok nen engpon ni se ai thur manji ki thla chu i han ko vereng reng donam niang atita a pasal tha ai thur a chuan en thapa chutiang ni khua a han che chuak tura chuan an pasal thadang te a in pasal tha ai thur a chuan rin ala hlo bera ai thur a po chuan ni tu ke a thei top kan chu ve ning chu alo ti ve mai boka man ku ngi nu thla ko tur chuan a in ruah man ta a thing semuala thlen chuan eng thom ma riat anei tlat lo mai
ven bu kami te pon an lo en thapa ai thura chuan manzi ki chu a han aw lo lawa ma se engri wa ma ngai bel tur tak ngial po riat anei tatlat lo mai ai thura po abe dong rukher maya thingse muala chuan alu drill dewa si te takte hi amuta a han bi kual that thata chu si chunga chuan kehniak hi amuta ama kehniak nen a en milin a thlek wanga manzi ki kehniak ngei ani aring ta manzi ki kehniak ani vai chuan chu si huai chuan amana ni nge yanga abuai thlak le don ani chutia ti dan tur ngai tu a ngoi veng lai chuan chal thianga aron lang hlol mai chal thianga chuan manzi ki a cha thlak thu aron hril tamaya ai thura chuan afa poimang take o mankungi engtin nge o mang ni azia lo hle mai ati vonga khowa rolin ai niara chu a tho thema nulate ero ankal chau dewani ange an lamut tui mel kher mai ai niara chuan ei relin a phi vata erel zo chuan khuwa chuan turin thingler sang zeta hian alon ta a han thlir wanga an pia tlang chu ngalbual tlang alo ni reng mai lim zet hian a chuk le ta soka nulate po lo tho chuak to in an pia lok tlang chu ngalbual tlang ani thu te a hril dun mola tuk chuan ei khama ngalbual tlang chipa ngalbual khoram to alutin si ruam ngopan ding ngal antuma chutianga an kal the ni chuan tlai ni tlak rual vela si ruam ngo thlen man anin be seya ni avan lai zol ma devin ngalbual kholui chu an thleng ta ai ni ra chuan an in om na te fangin ngalbual an chua san khan naupang thing noi fom rual chau kha alani ma se chiang takin mun hlui te chu a rekil kela chutia mun hlui le nun hlui ngai tu a hoi veu nalama chuan la siral be mi pani hi a muta thut mai ai niara chuan a ma ala siral be mi chem alak sak ngai mai kha a phor chuak ve ngal zata than pari le tum chingi pon ron hu ve in ai niara bula chuan an ron ding ve ngal vata than pari le ai niara chuan tum chingi din hli in la siral be mi te chu an ma chon taran mai chu ral be mi chu aku raya kilti na tang chuan ral be mi an lo chuak ta supa a hnung bera than tlang la silal tum chingi pa ngai mai chu thin rim mengdur ku hian aron chuka tum chingi chuan a hlau kher mai noi lama bi ngara tum ching ka thu zom lovin heng thleng kan kalta ania a so kho kana khopang le than par nang po kan la sikho pui hi I phat sana wangin I tur ne big hau lovang naw te u singmi ai ni ra khati hlum ngal ro u ati zom ngal zata ral be mi te chuan an ron nai ta hriau mai le ai ni ra po in ring ranin ading kun le ta khan mai ron nai ber tu chu rang zet hian a ngong zona la si chem alak sak ngai mai khan a han vai ngal fura ma se la si te zinga po ral be mi meu chu ai niara tuan ran na chuan asat fu mai thei bik tlat lo midang pani hian ron ve in an ron sa ron ngal zata ai niara chu rang lu tu ka zuang zawin alo in veng ve thei zela a chem man le a in ven thiam dana chuan la siral be mi te chuan an ti hlei thei ta hlek lo mai than pari pon tran lo kho ve in alo be let ve fata ma se an tam ne ma wang chuan rei tang zo lovin an nung khir mola tum chingi ero apa bula an ruaya kut nung khir thoin ai niara an beiron lai chu an thlir thapa ai niara chuan beilet na hun nei lo ma se a in veng thiamin atruan arang boka an hual tu ringota pakhat chuan I boron mayang u ti inaron bo ngal roka ma se fim khurna hlau ngai lo pasal tha ai niara chuan a chem lo vai zokin chula siral be mi chu a khu chema aral ta veka midang ron nai deu te po chu alo sat zok boka la siral be mi te chu an mang ang rukher mai ai nira po abang bik lo chu tianga an be ron reng ani chuan chet sual hun nei ngei don hian a in ria
duni se asahim nan a in thiar filim thei ti po rema se tum chingi tel lowa nun man ai chuan fam khua loi mai kanua me ti vengat kha ani a chu tianga an be fat fan nu po an ti hlum thei tak si lova chuan lalpa chuan anaw te chu alo ko khoma ai nira chu a en kala wala toi khir hle mai kati ke himi han ma chon ve reng reng te tin ai nira chu asat ngal soka asat na bokani ange ai nira chuan a chemin lo indang ma se a nung tol dor thei hiala lalpa chuan singmi tele la si te in zol na kan nei lo nang ni anga reilo te dama thile mai mai kan ni heklo ati phiera ai nira chu angoi ngala lalpa bok chuan tum chingi hi thlan tlang la silal fapanu pui tur ani a lo in rol lo tur le in thiar filim turin kati che a ngai dam kadil na che ka chem hil ka pe che ni kha ma se nang chuan du lovin i du danin i oma ka du dan na ka om ve angai ta tat mai khaile ai niar lo in ring ro le ka che than do ne tin ai niar chu aron sat ta sok mai atuana rangkher mai le ngala asat na boksi ai niar chu alo in dang man ram chawani bere chu tianga rei fe anin be nu chuan ai niar chu a chau tran ta der mai lalpa chuan ai niar hun ka pele ang che kalwang wangla ron le to ngai suang che ti chuan inun ka zu ang che atita a ai niar chu angoi renga lalpa chuan kal ro le kanau te po hian engtin ma an tilawang che satin reng i du ika ka phalanga ti chuan hringmi te zinga nang tluka sala theile ro pui an om lovang ka siam lian don chania hringmi te zinga i mei chedu ber ka pe bokang che tum chingi kalsan la minti boi to su atile ta a tum chingi chuan mit tui tling piawin ai nira chu a en tloka lalpa thu soi chu thlan na om tak hi ani boksi tum chingi chuan ai niar o ti mai ro ke chu kani ni kalo ni mai tange ati zoi raya lalpa chu nui lui ti riat tak hian anui hua ai niar idi tum chingi soi chu i hriamo ani pon kal turina du che ni chu ati le a ai niar chu adak chuka lalpa kadule mamo chu kanei kim vekalom kanei to te zinga mi po la khran ka phal lowang lalpa idu dan tak chun han che ta che alo ti ve cher mai than tlang la silal chuan ilulul hle mai kati chuti khopa thei ve tok ni ai in hriat chuan a tha lom ti in aron sat le ta a ai nira churang zeta person le in a person rual chuan a chem chu avai ve ngal zoka la siral be mi te zinga po lal meu ni lo se zong ai nira chuan a ngong a chok man nge yang ma se lal pa chu lo eu zokin ai nira chem laka chuan a him rama ai nira leya din rual chuan a han sa zom le ta ai nira chuan a chema lo la levin a chem chu anor deuh soka lalpa om zona tak chuan a chem chuan a chhun tlang teu le kher mai lalpa chu sir lama a in herve zoka atum ni nan ai nira laka a him le ta lalpa po chuan ai nira chet han lak dan dang ta dai chu makati kher mai lalpa chuan fim khurzat hian aron nai le ta riawa ai nira ero che lovin ading khun kha na ai nira in rin lo lai ni oma a riata chuan a om zona a han sat le ta zota ai nira churang zeta leya lum tolin ading le ngal zoka adin rolin lalpa ngonga tak chuan a chem suk tu in i chem khatlaula che to hleksu ativot araya chu thil thleng rei lo lutuk le thleng rang lutuk chu makti in lasiral be mi te chu an ka hawa ringmi te aya in ngai chung nung ni ma se ringmi pasal tha ai nira laka chutia atlom tamai chu azakin atlom ngai kher mai ma se anun na chu ai nira kuta aom to miu boxi re zetin achem chu athe thata a ai nira chuan lasiral be mi dang zong po chu an riam the thavek turin le an the thlalo ani chuan an lal ngong chu zaya avau boka lal chuan ai nira ti dan chu du lo hle ma se ral be mi te chuan an zom lo ngam boxi lo
tum chingi le than pari te chuan ral be mi som thum zet te chem chu la khomin ai niaran lal ngonga chem chuk tu chungin an kalta a chuti lai chuan an kalna tur kong truma tak chuan thlan tlang la siral be mi panga an lo lang thut mai than pari le tum chingi te chu an ngonga chema chuk tu in an din hual ngal thapa an zinga ho tu ber chuan ai niara chu en wangin nang himo ai niara chu iche thodan chu hringmi te ti om tok lekani reng khamo lalpa khai thla lo ani chuan I thian than pari hi athi nga lang ati chang khola than pari chuan ai niar thla reng reng su thlan tlang la silal fapa kholian ani hi himdamina chu hlek lawang che isa himna tur zong zok ro alo tilom loma kholian chu anui huwa tum chingi chu kwa betin ai niar tum chingi po ka kuta om ta eng tikong po in katihlum nge yang che lal khai chu ani chuan than pari katihlum lawanga I chu lawani chuan in pani inin thiang atile ta a ai niara chuan a en ngara che thodan tur awan kher mai ma se tlomero atum lo bura muang ban chalin tum chingi le than pari khachuala kachua veang ati veta a kholian chual nui le ta vura ai niar du thlang thei ni lawa in soirem pui theya minga yemni tuna hian kabel chunga sa ini ti in hrenange ti in anui lui le ta uara ai niara pothin rim kher mai ma se engtia han ti vak ngai na om hek lo le tum chingi la chu atap pur to mai si than pari jok chuan kholian kai hilal fanu tum chingi veng tu kania lal fanu du lo chung nei lui ituma wangin thi thlenga in be turin ka chowa che ati ta khol mai tum chingi chuan ni lo ka thian ni lu love I thi phado na sin alo tilom loma ma se than pari lasinula te zinga ral be mi ni phangat chuan athil ti chu thula tum mel lo kher mai kholian a po chuan a thalom tharo ati ngal tuara than pari chu ai niara lama kalin ai niar kanin be buaila in tum ching hi ruaila in tlan wang don nia thei top chu in lo chel khomuan ka tum don nia ti in a hril rusa sa ai niara ma a om lalpa chu en le kalin lalpa mi han tha thiam hra mangche za om na tia kan utok tur von ve hi zong za om na nilovin chapo na mai ani ke chuan kan ti tur hlen chuale mani dikna hum tur a thei top chuangam te hi mi za om an ni in ka ria ti ina in hera kholian chu ama chon ta cher mai chu tiang ema than parin tum chingi ta na nun hlan a huam zia a mu chuan lalpa chuan makati in angai tu thui kher mai ai nira po chuan du thlan tur dang nei to hek lo le an in bei buai vele tum chingi tlan pui tum chuan a in ring ve tarana kholian chuan nula in ring mo ti in anui le suka than pari chuan rum zeta melin alo sat ngal soka kholian chuan a chema lo la levin akut veilam chuan than pari kut veilama manin akuai her soka than pari ngonga a chem chuk tu in akua bet ngala chu thil thleng rang lutuk chu mak an ti tlang kher mai kholian chuan randan em chu ai nira po chuan a en ka hawa kholian bok chuan nula isam chu rim tui kher mai kalaka hian tu ma an lading chuak lo ania thlan tlang la silal fapa ral be mi pasal tha kholian laka tu ma andam chu ngai lawang tia aulung lungin than pari chu anam thlu thuaya than pari chu athinarim kher mai ai nira chu aron mel zawa muang chang adingin athane zong som khomin athei to parangin kholian chu asat le ta zoka kholian chuan rang zet hian achem chu lo khak per zavin a ngonga bok chuan achem hriam tlevur chu achuk tu le ngal zata than parin kholian a akhin phak lo dan em a chuan ai nira chuan tlan chu hun an nei thei don lo ti po a hrethiam ngal maya than pari chuan kholian kan lalfanu hian angai na hlol lo che ani nei luitum lo hian thla zalen mai ro atifaka kholian chu athin rim kher mai than par ka za ngai na midil do ne mokati lain
chuti te ami han ti chuni thi du tak tak ani mo ati ta chur mai than pari chuan khol lian a chema chuan chelin a in her soka akut le lama chem ken chuan khol lian a chu asat ngal soka ma se lasiral beimi pasal tha khol lian a chuan a chem phi thotin than pari kut tang chu abung ngal thota aron sa na chem lo la lew le in rang lutuk hian than pari ngonga tak chuan asat fik ngal moka tum chingi chu arak thota than pari lu nei to lo leichara tluzoi nuang chu pan ruakin abo ngal ruaka atap ta homa than pari ruang chu akhu chema aral ta veka chung thil thleng te chu aran ema wangin than pari soyang chuan ai hniara chu acheman lo ani ai hniara po athin rim to kher mai kholian chu en kala lalpa achel na chu thain kholian lasiral beimi pasal tha ini tak meu chuan shingmi pasal tha ai hniara hian thi thlenga in beya ka chowa che ati ve ta cher mai tum chingi trap hom chumeng kokin nilo ai hniar ani theilo alo ti chula lasi te khovela chuan thlan tlang la silal fapa ral beimi pasal tha kholiana ani miu maya in suala thiam na le atruan rang em mai hi lasi te khovela mi te riat a hlo na berpo ani renga kholiana chuan shingmi pasal tha ai hniara mo ingam ngam kangame shingmi mai in mi han chau chuni ti in atlom lakher mai tum chingi chutlan vatin kholian a ma chuan a thing thia kholian khongai takin ai hniara hi kaltir ro kumkhua tan inupui kani ang kaltir ram ro ti in atra o talom loma kholian a chuan nui vurin tum ching mel thate lo om hadam mai te shingmi mai in mi han chau ngam ngot po hi thi na thamani asin tivin trakin tum chingi chu anam thlu noka ai hniara thin rim chu ameng sen rama shingmi te hi ingai angot chu kan nilove han che ta che ma se kalaka itlu ani chuan inaw te hian mi beizui to tur ani lawang ati ve khawa kholian a po chuan ni tu kele nang shingmi laka katlu ani ngat chuan kanaw te hian an khoi zui lawang che a tum chingi po inei theyang ti in shingmi laka tlom chu atum lovin a in ring to kher mai ai hniara chuan a chem chu nget zeta humin kholian a chu apan ngal cher mai le pumrua chuan anin tia tok viawa ma setlemin kholian chu alien zok emo ti tur ani a ai hniara chu a artelu pon ve thunga kholian chuan chuti fakawa ringmi ai hniaran angam mai chu atlom la in athin rim kher mai ai hniara chu ron sat ngal sokin cholek lo hian asa zom ngal soka ai hniara chu lo person zawin a khoile du hau lova chu tak chu kholian a thin rim ti zual tu anita ai hniara du thu sa mero ani thunga thin rim luata fim khurna tla chamin in veng lo lekin ai hniara chu asa zom ngal soka ai hniara chuan a person rualin kholian chu avai let ve ta zoka kholian chu rang zetin a person ve ta zawa liam tur om lovin anin thachen le ta kholian chuan shingmi te zinga chuan a che theiber pol ini ngei don hile kalakai chuak kherero iwan duai kher mai ti in ai hniara chu a tham lo kher maya ai hniara chu nui sukin lasilal fapa ral beimi pasal tha velem shingmi to na itlutur hi zakhle angche ati ve khawa chu tong kam chuan kholian chu ati thin rim zual le kher mai ameng sen ru ma ka that ngal don che tin ai hniara chu na zet hian aron sat le ta sok mai ai hniara chuan a chemin alo in dang ve ngal chata ma se a che sualta kholian a kut thlang na zet chu dan hne ruala ni lo tok mai ai hniara po chu a thal hola chuan rana hming cher kholian a chuan aron sat zui ngal zata ma se shingmi pasal tha chuan rang hming thang ve tho ai hniara chu alo lumson man ve tho mai ai hniara adin chuale chuan kholian a chuan a mel tur khaya ai hniara chuan kha zong te khaim ni ti thei tok chu a han tile sala
khol lian chu rang lu tu ka ron tlan phei zokin ain hiara ngong zona chuan a chem hriam zet chu avai ngal zoka a chuan ran ma wang chuan ai hiara pon aron phezok a mu man chau ani pere ma se ton hriat lo nei ve nuk to le chuan rang zet ai hiara chuan khol lian a ron tlan phezok a mu rual chuan a thei to parangin akun hniam thuta akun hniam rual chuan kong chen vela a chem chu avai ve ngal zok boka khol lian chu ai hniara hnung lama atlan tlang zoka adin rual chuan adul chu adom vata makti mel takhian ai hniara chu a en tloka a khural ta chema chu vele tum chingi chu ai hniara lama tlanin ai hniara chu apom thlopa thlan tlang la siral beimi pali te zinga phanchang ber chuan ti hlum ve nga lo ang u ti in an pali chuan ai hniara chu an ron pan ve nga la ai hniara an be ma chi chuan du tok ro u ti fiak thak ri an hreta ai hniara te bula chuan than tlang la silal chu alo ding renga lalpa chuan la silal fapa pasal tha mewin thu atiam to a in ti hlo tling ngai turani ang tin tuna tang chuan he kan thu boile in hir ngau na zong hi aom to turani lo ai hniar kan lo ring dik lo chia wa che ani ringmi tenen hian khosak phung in ang lo hle ma ila thian thatak kan lo nei thei renga ringmi te hi in lo rin tlak hle do na lo ni mi han tha thiam ram la kan la sik khopuya lokalin tum chingi nen in kar po kan soi fel do na nia atita a tum chingi le ai hniara chu an in ku avong vonga tum chingi chuan thanpar izara remna athleng ta sin he hun hi han mu vela o ativong vonga thlan tlang la siral beimi te chu an lung oi lo kher mai an lal hne na thu thlen hlan ngak lel lo takin an kal ral ve tariai riaya thinglam khuwa chuan manzi ki ruang an phum fel nu chuan nu le pa te hezan lama leng lutin tlangwal then khatte ral vengin thingsemual lama an liam thlale ta a amazana an thil to na wangin pasal tha ai hranga le pasal tha kap zama hovin tlangwal somni zet an kalboka thingsemual an thlen nu chuan ru a mi senga chum lewak anasa hle boka pasal tha kap zama le pasal tha ai hranga te chuan chu tianga khuwa aom reng chuan ralemo sapuyemo an hnai thin ti an hriata wangin in ral ring renga omin mitan len ngun kher mai nakina chuan chum lewak zinga thil dum nel ron kal hi an muta a aron hnai zela mihring aya hniam deuh mihring aya lian si hian an hmua an ngoi thapa an thode de ani bere amazana an thil ton tenen enge motak an tong le ngei don ni in an ngai thapa kap zamale ai ranga te chudak de in chu thil local chu silain an tin rana alo hnai deuh nu chuan kap zama chuan e khai keipui ni rengin alian kher mai le ngal ati sapa tlangwal te po ven bu ka tanga dak chuakin an bi thapa keipui local zan chu ading chata nim le thingbuk phena ven buk an sak chu aron thlir ta deuh mai ai ranga chuan kan rima hriani don so a khonge kan kable topange ti in keipui zak do atak chuan atin wanga akap don ti a chuan keipui chu ake hnunglam chawadingin ake malam chu aphar ta du mai le tlangwal ho chuan amaza nami ang bok kha ni ve ngei donin an hria an hlau kher mai kap zama chuan ai rang kap lo mai te ralan lo nai pal hlawani chuan kan chana chhelu tuk palange min bei atum te ni lo chuan ian liam mai teng u alo ti a ma se chu ke puiding vu chuan du tok mai lovin ake malam chu athak thlale a abula chuan mi pakhat hi aron kalnal nala ven buk lam chu aron ko mu tamai tlangwal ho chuan an hlawin an rap kher mai ai ranga po chuan a en vunga keipui zak do atak chuan akap ta dura amaka na sa hian chulai vel chu nutling na tur tre rong ri hian azui ta ngala angai nan hrelo tlang kher mai tlangwal ho phei chuan an hlau hle maya pasal tha ai ranga le pasal tha kap zama te chuan
tlangwal ho chu hnem ram tumin an tong thlamuan mola ma se amazana an thil lo ton to rengin an thla amuan pha thlot lo ani bere thom la chu ari ruai reng mai sia kumlama upa zo kap zama chuan tlangwal ho hlau khur hlok chu en rengin ai rang tlangwal ho hi khuwa han hon pui mai te khai heti reng hlau thlabara om reng zongin an khuwa rew asik palange atita a ai ranga po chuan tlangwal ho chu ayan kulden dena an hlau thlabar meng phar chu a khongai ve dewani ange tlangwal somni rual zet te chu a ho puita a kap zama ero ven buka chuan ama chawin a thu khara asilai le chem chu man mai thei tura da in buk bang heng chuan a thu renga mei chatre ri ruai po chu hrelo ang mai hian a vai bel a pakku leta a hlau lo em dana chuan a rang jok tan po a beidon thlak viu ta ve ang ai ranga te chhota chu a hnung lama kal hlavin an kal soka ai ranga a hnung bera kal lain kal masa ni an hlau theu boxi kong chak le kong thlang lama te chuan thom aom reng boka a hlau mi tan chuan lungmuanga om nami ani hlol lo ani ai ranga jok chu tlangwal te om dana wang chuan a buai zoma a ati ngai na hrelo chuan tu ma ngai chang du bik loin akal ta hloka tlangwal a hnung berakal lau in nek rok tok la bolo a hnung berakal kaiza a khoi tu alo om chen bok nen tlangwal ho chu an rak le thot thina lungdo an thlenin ai ranga chuan cholin du em a hantia chol khomuan du mel pu an om tatlat lo ai ranga nai te a chuan an ding zum zu hloma ai ranga chu a thin rim ru hle a ma se mi hlau em thin rim khum chi ni chi a hrelovin nakinala zil hawa ti in angoi ta zoka chol khomuang talovin akal pui le ta a khuan thlen chuan zolbu kan pan ngal hlok hloma ai ranga ero lung oi lo zet hian thing semual lampan chuan a let le ta a kong tluanin chu me che o chuan a hual vel renga a mei cher ken te chu chem hlum sak tum ni om tak hian mun danga thli thosi lo hian a mei cher zona chau chuan a thole hu thina thing semual pela ven book a thlen thlak chuan thlamuang zeta kap zama lo thu thluang duai bula chuan thu ve in vaibel atran ve ngala mankungi kho harlen pui te chu in khatin an thu thapa tlai lama tanga thom le ilo soi a oma wangin tuala chuan tlangwal le walu pa te an thu thap boka ai thura le chal thianga po kong chak ko wa chuan an fuwunga chal thianga chuan ai niara chanchin te zotin an ti mala chuti lai tak chuan le in hnuaya vok chu thi sual rak takte hian arak ta ruai mai in chunga mi te chuan phu suawa tlangwal then khatte le walu pa te chu in hnuai lama an tlan thlawata pasal tha ai thura le chal thianga te an thlen thlak ve meu chuan vok te thi re hlum ti riat tak mai hi an ron khai chuaka makan ti hlom kher mai nakina chuan komchar lama hian meiche phun serri an hrele ta a zolbuk lama po tlangwal te chuan an mei pui timitin an mutran chia tia zolbuk chuata kalri thep hi an hreta a me an ti nunin engma hmutur aum chuang silo me an ti en chuan zolbuk hnuai lama thom an hrele thunga chumi zan zet chu thinglam khomi te tu ma mu hil thei anom lo chuti te repa thinglam khuwa a thla a cheta mai chu khomi te makti atling hiala adam laya nu kom nuam le ril ru thatak ni si kha athi dana engemo lung oilo na riau ane ani te an han ring vel thula then khat manji ki lo ngai na vak lo te phei chuan hetiang reng chuan man kungi po hi nei tlak vani su an lo ti man mo a mak tak mai in zolbu ka om tele zolbu ka riak ngam lo mani in lama hota te chu ti thaina sale zualin then khat mani in lama hote phei chu an mun na alo buan tok te then khat abop thlona vuak atum tak an om nuka ama man kungi te ina om te ero muhil man lo tok vel hian thom anei khum zau thunga
maktak main mi paral kai thei chin chia ati buai ani zan lai ar kuan hun oma chuan mani a om ngam om to lovin man ku ngi te in le tuala chuan thinglam wal rual ral kai thei chin te chu an kim ta thap renga pasal tha ai thura chu a hoi vel ruaya valu pa te hui khomin zanin kan thinglam bo ruak ton chu amakher mai kan pi hian engemaw tak chu mi hriat tir adu ni tlata ka hriat chu ni ente ma u thinglam mi pa ral kai thei chin zong zong chu abo abang om lovin mi khal khom vekani hi ati a chunzom zel tur